Systemau pleidleisio. Mae etholiadau'r Deyrnas Unedig, etholiadau cenedlaethol ac etholiadau lleol yng Nghymru yn rhoi cyfle i ddweud ar bwy sy'n dy gynrychioli di. Ond mwyn sicrhau bod y lais yn cael ei glywed, mae'n dda i ddeall rhai pethau sylfaenol am sut mae etholiadau'n gweithio. Ym mhob etholiad, mae pob pleidleisiwr yn derbyn papur pleidleisio. Mae'r papur pleidleisio hwn yn rhestru pob ymgeisydd, sef yr hyn rydyn ni'n galw'r bobl sy'n sefyll mewn etholiad. Mae'r papur pleidleisio hwn hefyd yn rhoi cyfarwyddiadau syml ar sut i farcio dy ddewis yn glir. Byddai di'n cael gwneud dy ddewis yn gyfrinachol ac yna bydd dy bapur pleidleisio yn cael ei gyfrif i weithio allan pwy sydd wedi'i hethol. Mae systemau pleidleisio yn effeithio ar sut mae ymgeiswyr yn cael ei hethol ac yn nodi'r rheolau ar gyfer sut mae dy bleidlais yn cael ei chyfrif. Ceid i ragor o wybodaeth yn comisiwn etholiadol.org.uk/dysgu.